الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, нилъер къасисеб дарс буго ЯгӀсубиясул хӀакъалъулъ жиб бугеб, къуддиса сирругьу. ХӀасан афандиясе жив цогидал цере ккарал муридзабасан жив тӀаса вищарав, жинда ЯгӀсубилан абун ХӀасан афандияс цӀар лъурав Дибирасул МухӀаммадил бицине бокьун буго. Гьесул хӀакъалъулъ бицунаго, Багьлъухъа КӀудияс, къуддиса сирругьу, нилъеда ракӀалде щвезабулеб буго жив Дибирасул МухӀаммадихъе хьвадулеб заман. Эменги накълулъун СагӀаду-хӀажи, къуддиса сирругьу, накълулъараб заманаялъ, Багьлъухъа КӀудияв вукӀуна 15 сон барав чи. 15 сон барав Багьлъухъа КӀудияв хьвадула ХӀасан афандиясухъеги Дибирасул МухӀаммадихъе. Дибирасул МухӀаммадица абулеб буго: «Ле, МухӀаммадила, мун нижехъе рачӀунел гӀадамазул бищун гьитӀинав вугила мунилан», – абун, Дибирасул МухӀаммадица абулеб буго. ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, гьикъулеб буго Багьлъухъа КӀудиясда: «Мун гьед гьитӀинав чи, нахъа эменги гьечӀев, нижехъе кин мун вачӀунев, мун лъица витӀарав нижехъелан?» – абун. Багьлъухъа КӀудияс абулев, Аллагьас жуда рухӀ бацӀцӀад гьабеги киназулго: «Жив лъицаниги витӀичӀо, имсуе рокьулел чагӀи нуж рукӀиналъ, имсуе, дуниялалда имсуе рокьулел чагӀи нуж рукӀиналъ, дицаги нуж рокьи тӀаса бищана. Имсуе рокьулел чагӀи рокьи имсул адаб гьабиялдасан бугелъул, гьеб имсуе рокьулел чагӀи нуж рукӀиналъ живги нужехъе гьедин вачӀайилан», – абулеб буго ХӀасан афандиясаги Багьлъухъа КӀудияс, къуддиса сирругьу. Ов гьитӀинав чи вукӀананиги, Багьлъухъа КӀудияв щиб гьабулеб бугонаниги, ХӀасан афандиясда, Дибирасул МухӀаммадида, къаддасаллагьу асрарагьум, дандбазе унаилна жинца гьаб жо гьабизехъин бугилан абун. Дибирасул МухӀаммадица абулеб буго, къуддиса сирругьу, Багьлъухъа КӀудиясда: «Дур эмен СагӀаду-хӀажи вукӀана дуниялги ахиратги бажарулев чи, жинил цоябгицин рагӀалде бахъун гьечӀохайилан», – абун. Абулеб буго Багьлъухъа КӀудиясда Дибирасул МухӀаммадица. Об СагӀаду-хӀажиясул хӀакъалъулъ цебесеб дарсидаги абун бугебищха, СагӀаду-хӀажияв накълулъараб мехалъ, хвараб мехалъ ов муридзаби Дибирасул МухӀаммадихъе рачӀунел руго зигара базе, мун СагӀаду-хӀажиясда гурхӀичӀищилан абулеб буго. Дун щиб гьабун гурхӀулев СагӀаду-хӀажиясда, цо лахӀзаталъ Аллагьасдацанги машгъуллъичӀо гьаб дур ракьалдасан арав. Дун гурхӀула Аллагьги ракӀалде щвечӀого, Аллагьасе гӀибадатги гьабичӀого гьаб ракьалдаса арав чиясанилан абун. Ва Багьлъухъа КӀудияв живго къаркъалалда къуват бугев ворхатав чи вукӀиндал, къуддиса сирругьу, гьав Сенесосан, Сенесойлан абула Бакълъухъги ГӀасабги гьоркьоб бугеб гохӀалда. Сенесосан вачӀунев вукӀун вуго цо-цо мехалъ Бакълъухъа КӀудиявха. Цо-цо мехалъ ва ГӀурухъанги вачӀунев вукӀун вуго. Ов ГӀурухъанги ун, доб заманалъ магӀарухъ цӀул букӀичӀелъул, гӀуралъ бачӀараб гурунани. Гьагъаваса инзеги ун, биччараб чӀало рахи горбода лъун буго 4-5 километралъ Бакълъухъа КӀудияс, цо нухалъ вачӀунеб мех ГӀурухъе эхеде, ГӀесерил дубе, кӀиабизе вачӀунеб мех ЯгӀсубиясул лъугьеги босун буго. ЯгӀсубиясде вагъун вуго, тӀокӀа дуца гьедин-гьединал жал гьабугеха, гьариха дуйго букӀунеб жо бихьи, дица дуе гӀадлу гьабизе буго, дуца гьениб жо тӀокӀа гьабунани, щай дуца гьеб босарабилан абун, Бакълъухъа КӀудиявасде вагъулев вуго Дибирасул МухӀаммад, къуддиса сирругьу. Гъоб устарасе гьагъаб кӀудияб биччараб чӀало гӀурулъаги бахъун, бащадаб нухде цин босун, хадуб бащадаб нухде нахъеги босун, ЯгӀсубиясухъе щвезабун буго. Доб Бакълъухъа КӀудияс бицун анила, жидер дувай имамлъун вугев чияс бицанила, дов ЯгӀсубияв вукӀиндалха Бакълъухъги мутагӀалимлъун. Дов имамас бицун буго Бакълъухъа КӀудиясда ЯгӀсубиясул ракӀ къварилъун, кидаго Аллагьасда хӀинкъун, берал риччун рукӀунаанила гӀодунилан абун. Бакълъухъа кӀудияв вачӀунев вуго ГӀасаве, къаддасаллагьу асрарагьум, Дибирасул МухӀаммадихъе. Дибирасул МухӀаммадихъе вачӀун жанив гӀодов чӀелалде абулеб буго: «Вилълъа, МухӀаммад, мун гьаб кагъатги босун, КъехӀдерил магӀарде а, доб ХӀасан-апандиясул кколотӀа вугев МухӀаммад ГӀарифихъе гьабги босунилан», – абун. Гьав асан ГӀуриса тӀадеги ун, доб ХӀасан-апандиясул кколеб бугеб, кколаби ругел рахъалдехун балагьун унев вуго бакълъухъа кӀудияв. Гьенив унеб мехалъ, гьаниса балагьарав чиясда доб ХӀасан-апандиясул кколода МухӀаммад ГӀарифидаги бер чӀвалев дова кколотӀаса къватӀив ваккун. Гьанже щолев вуха дов. Щиб абилеб абураб мехалъ, ЯгӀсубияс абулев: «Гьаб кагъатги кье. МухӀаммад ГӀарифида абе. МухӀаммад ХӀажиясдаги кӀудияв вацасдаги кӀалъазе бегьичӀунани эмен, гъобги данде кӀалъанани. Мунги эмен кӀалъанилан абун магӀарда чӀванани, нужер эбел ПатӀиматидаги кӀалъазе бегьичӀони тӀаде чӀужу ячунилан абун, гьебмехалъ данде гъойги кӀалъанани, нилъе дир устарасги щибха гьабилеб? КӀалъазе рес бугев мунги, гьебмехалъ гьениб кколотӀа чӀванани, дир устарас щибха гьабилелан абун, гьедин абилан абулевха». Дуе щварабго бакълъухъа кӀудияс абулеб буго, гьадин абунаха ЯгӀсубияс: «МухӀаммад ХӀажиясдаги кӀалъазе бегьичӀунани данде кӀалъанани, эбелалъулгицин бахъанани тӀаде чӀужу ячунилан абун, кӀалъазе бегьулев мунги гьанив чӀванани, нилъер устарас щибха гьабилеб», – абун ЯгӀсубияс ракӀваридго абунилан абун. ЦӀидасан жаниги вачун, МухӀаммад ГӀарифица абунила цо жесаги абе ЯгӀсубияс абураб жойилан абун. Абунила. Абураб мехалъ МухӀаммад ГӀарифица абунила: «Ва, Дибирасул МухӀаммадил камиллъи, ва, Дибирасул МухӀаммадил камиллъи, унго нилъер устар ЯгӀсубиясул пикруялъул лебаллъи». Гьанже МухӀаммад ГӀариф апанди вукӀун вуго, къуддиса сирругьу, тӀехь цӀалулев. ХӀасан апандияс абун буго гъосда кваназе вахъайилан абун. КӀиабизеги абун, лъабабизеги абун, дуда гурищил абулеб бугилан абун. Гьанже гъодинаб жо абун, имсул хъачӀго кӀалъан, имсул дагьаб адаб текколеб бугилан абун, цадахъ вугев МухӀаммад Сайбуллагь васги вачун, МухӀаммад ГӀариф апандилъ кколотӀе ун вукӀанила. Щибаб къоладал довги витӀулаанила, гъов васгиха имсухъе ваккизе гъовеха. Гъолдаго цадахъ назмуялда хъвараб кагъат бугоан ЯгӀсубияс МухӀаммад ГӀариф апандиясухъе, къуддиса сирругьу. Гьанже гьедин гьагъаса цадахъ Дибирасул МухӀаммадил канлъи ракӀалда бихьулеб бугеб, канлъи бихьулищил абулеб МухӀаммад ГӀариф апандияс. Гьединги абун, гьадавасан гьадав МухӀаммадие цадахъ рокъов вилълъанила. МухӀаммад ГӀариф апанди, къуддиса сирругьу, цӀараги къварилъанила гъосасан, гъосул гъодин абураб мехалъ. Цоги гъо бакълъухъа кӀудияв вачӀун щинахъ гьикъулаанила Дибирасул МухӀаммадица: «Мун кисан вачӀунев вугев, тӀаса гьенисусанищ, гъотӀанищ?» ГъотӀа гӀурухъан вугунани, къахӀивеги вачӀун, ХӀасан устарасухъ щун вачӀунев вугелъан. Бице цо нилъер устар щиб гьабулев вугев, бице цо ХӀасан апанди щиб гьабулев вугелан абун, аско-аско вачӀун, аско-аско вачӀун, накабидан цузегӀанцин вачӀунаанила бакълъухъа кӀудияс, Дибирасул МухӀаммад, бице нилъер устар ХӀасан апанди щиб гьабулев вугелан абун. Гьанже, диналъул вацал, гьаб къагӀидалда гӀадамал битӀараб нухде тӀоритӀулел, битӀараб нухде халкъ ахӀулеб вукӀанаха ХӀасан апандиги Дибирасул МухӀаммадги. Гьедин вукӀарабго, лъебералда хадуб абулел сонал тӀаде рачӀана. ТӀаде рачӀараб мехалъ байбихьана диниял церехъабазде, гӀалимзабазде, шайихзабаздехун хӀукуматалъ кӀудияб тушманлъи лъазабизе. Гьеб тушманлъи лъазабуразда гьоркьол рукӀана ХӀасан апандиги Дибирасул МухӀаммадги, гьединго гьезул нухда арав, гьанив Датунада вукӀарав ХъеретӀуриса Сагитавги, гьединго чӀахӀи-чӀахӀиял Гьориса Ибрагьим Дибирги, гьединал чӀахӀиял гӀалимзабиха. Гьанже 35-абилеб, 36-абилеб соналъ ГӀасаб, ЯгӀсубиясул гӀагарав чи вукӀуна, дова Бигавуллъунха. Дол росулъ ругел коммунистаца, лебалал васаца, комсомолаца гьав лъица толей гьечӀо, Къурбанил ГӀарифица, ШагӀбанил Къурбанил ГӀарифица толей гьечӀо, гьаниб росулъ, ШагӀбанил Къурбан вацгӀал кколев вукӀиндалха гъозул, ЯгӀсубиясул, ва ШагӀбанил Къурбанил ГӀариф букӀун вуго дова Бигавуллъун, гъов Нахъе вахъилан гьарула, росулъ хӀалтӀи билълъине толеб гьечӀо, гъос рахъ кколеб буго рухӀаниязулилаги абун, гьав 37-абилеб соналъ гьав ГӀариф хӀалтӀуса вахъула. Гьал имахалги абулеб гъоз, гьал рухӀани гьанжеги гъоз хъвалеб буго росулъ ругел лебалал васацаха. Жал лебалалин абун рукӀарал, Аллагь жодода гурхӀун ратаял, жоца гӀалимзабиги, вализабиги, ГӀасаб росулъе инарурал гӀолохъа чагӀияца хъвалеб буго, комсомолаца, гьал рухӀаниял гьанир росулъ рукӀун, нижер гьанир щибго хӀалтӀи билълъунеб гьечӀо. Гьадинал гӀарзаби хъвалел руго. Гьанже хӀукму гьабулаха ГӀасубияв росулъ вукӀаравго росулъ комсомолазул хӀалтӀи унеб гьечӀилан абураб жо гьаз гӀарза хъвазеха. ХӀакъикъаталдани дов колхозалде хӀалтӀулев чи живги вахъуне, гӀадамалги рахъуне чи вукӀана. Гьанже гъол чагӀияца, росулъ ругел комсомолаца, гъол чагӀияца цебе чӀезабулеб букӀана, гьав хӀукуматалданде гӀадамал рахъинавулев чи вугилан абунха. Гьанже гъол ГӀасубиясе зарал гьабурал чагӀиязулги бицинчӀо гӀоларелъулха, гъосул мадугьалзабаца абулеб буго, ГӀасубиясул дубаса гӀодоб каки чурараб лъим нухде тӀураб мехалъ, дур гьеб лъималъул тӀираби жодор къеде бачӀунеб бугилан абун, жодор къед чорок гьабулеб бугилан абун, гӀакъуба кьолеб гъоз ГӀасубиясе. Гьаб хатму салават цӀалулеб рукъ букӀун буго, гьав ГӀасубиясул гьан жив жанив вукӀараб минаялда тӀад бугеб, дов рокъо жани хатму салаваталде гӀадамал ракӀарараб мехалъ, гъоб гъоркьа минаялъуб бугев лебалав васас лъималаца дандеги рилълъун бакулеб букӀун буго ракуда цӀа. Ракуда цӀаги бакун, битӀун дубе жанив уне хӀисабалдаха. Дубе, доб хатму цӀалулеб рокъобе жанив уне хӀисабалда. Цоги гьел росулъ ругел гьесул минаялъул мадугьалзаби, гьел коммунисталилан абуни ГӀасубиясе зарал гьабулел чагӀи, лъуба тӀад агьали дов ГӀасубиясул хӀужра бугеб бакӀалдаги росул мадугьалзаби рукӀуна дол. Гьанже дов ГӀасубиясул букӀуна кӀиго-лъабго чахъуха, хадуб кьегӀерги лъуба колотӀа хьихьараб. Доб цо тӀагъур гьабизе кӀургӀараб рас бугилан абун гъос тун букӀунеб буго гъоб кьегӀерха. Гьагъасул гьагъаб кьегӀер бачизеги бачун, гьагъалго гьал лъималаца, гьагъал комсомолаца, ГӀасубиясе зарал гьабурал чагӀияца доб кьегӀер хъола досул доб колотӀа. Доб кьегӀер хъвараб мехалъ эбел чӀелищ, эбел ахӀдезе лъугьараб мехалъ, гьаб рухӀаниясул чахъдай къваригӀарас щибилан абун, гъобги хъола гӀодо тӀамун. Гьебмехалъ гъоси квешезе, гъоси заралалъилан абун, гьабги гьабуна гъоз. Гьанже риидала магӀардаса гӀодоб бачун, ГӀасубиясул ва магӀарда букӀараб басиги хъола гьаз. Гьанже ГӀасубияс хъизан ГӀайшайда абулев, ГӀайшатила, цо лъикӀал гьалбал рачӀун ругила, лъикӀаб кванай жо гьабейилан абун. Квенги гьабун, гъол мадугьалзаби ахӀулел руго ГӀасубияс гъуреха, кваназе рукӀине. ГъочӀуялъ абулев ГӀайшацале, нилъер кьегӀерги хъуна, чахъуги хъуна, басиги хъуна, гьалищ нилъер зарал гьабурал чагӀи, хайир гьабурал чагӀи, бищун зарал гьабурал чагӀи ругури гьарилан. ГӀасубияс абулеб буго, гьез гьаниб зарал гьабунаниги нилъер лъикӀлъи, гьез гьабураб зарал нилъер доба лъикӀлъи батизе ва ахираталда. Гьездаса нилъер пайда буге, пайда гьабурал чагӀи гьечӀилан абун, абулеб буго ГӀасубияс. ЧӀужуялда, къуддиса сирругьу. Доб заман цӀа хӀинкъаран дагьадаб ккун къалеб бугоха. Дагьадаб ккун къалел руго тӀаде рачӀунел гӀадамалги, хӀукуматалъул чагӀи рачӀунел руго, къахӀиса рачӀунел руго, НКВД-ялъул, КГБ-ялъул чагӀи, гьанже хӀалуцинабулеб бугоха. Гьанже рузман базе гьукъулеб буго, ГӀасубияс хъвалеб буго, пуланаб сагӀаталъ, пуланаб къоялъ хӀукуматалъул рахъалъан вачӀана чи, гьев чиясги лъазе гьабуна исламалъул гӀадамаздехун тушманлъи, гьесги загьир гьабун как ахӀизе биччачӀо ГӀаса масжидалда. Аллагьас цӀунаги исламалъе зарал гьабулел чагӀияздасайилан абун хъван букӀана. Гьелда гъоркьа гъоб Квехъо МухӀаммадица гьанже хадуб, 83 абулеб соналъ дин биччараб мехалъ хъвана, гьаб пуланаб къоялъ, пуланаб сагӀаталъ ГӀасаб цӀидасан как ахӀизе байбихьана, пуланаб заманалъ къанги букӀанилан абун. Гъоб гъосги хъван букӀана. Доб гьанже байбихьана тӀаде чагӀицин къабул гьаричӀого тезеха, гъол хадуб хал кколеб бугелъулха, рачӀун ругищани. Дов Сасикьа ХӀусен, рахӀимагьуллагь, кӀудияв гӀалимчи, дов ЦӀумада районалдасан дов рачӀунел чагӀи хӀапур рисанани гъоркье рачӀунеб мехалъ, гьадал муридзабаца жеги тӀаса хьиталцин рахъун рукӀанила, устарасул росулъе щолеб мехалъ гъозул адаб гьабун. Гьанже ГӀасариги рачӀун, дов Къурбан дибирилан абулев чи вукӀана, жер дова дибирлъун вукӀарав цӀаларав чи. Досул дуба сордо буго Сазикьа ХӀусейница цадахъ рукӀарацаги, нахъисеб къоялда Къурбандибир уна устарасухъе рачӀине бегьилищ гьикъулеб бугил абизе, гъос абулеб буго тӀаде чи къабул гьабизе рес гьечӀо, доб гьанже бугеб нижер хобал гӀачи къвалал абулеб бакӀалде къватӀир раккунеб гохӀ буго, нижеразда лъазе букӀинеха, доб ХӀузайфа рукъалда гъоркьа доба алла букӀун буго мехир, гьадаб бакӀалда гъоркьа чӀа нуж, жив гьаниб тӀохда бугеб мехиралда вукӀина, жив гьезухъ балагьилан абулеб буго ЯгӀсубияс. ЯгӀсуби гьезухъги балагьулев вуго, гьезие тӀаде жалги хисулел руго. Гьелгун цӀакъ дол комсомолалилан абулел чагӀи жодор рагӀи билълъунеб букӀун, бокьа-бокьараб гьабулел чагӀи рукӀун руго росулъ, беспредельщикалилан абунани абизе бегьулел чагӀиха. Дов ГӀабдужалилан абулев кӀудияв херав чи вукӀуна, муридги вукӀун вуго ЯгӀсубиясул ва КолотӀа Махилал абулеб бакӀ нижер мочӀолъ мадраса тун тӀадехун араб мех. Ва вугев чиясда гьаз, гъубаса цо бикъулеб жо гьазда бихьунилан абун, гьазда нусал чӀвала гьал кӀев гьал гӀолохъабаца. Гьал нусалги чӀван, лъукъула гьаз гьав ГӀабдужалил. Гьанже лъукъарав ГӀабдужалил рокъов вукӀинарищха, гъо милициялги бачӀун, гьал гӀолохъабазе тамихӀ гьабулеб букӀуна. Гьал жанитезехъин рукӀуна гьал. Гьанже ГӀабдужалил абулев чияс лъица абуниги гьабулеб букӀичӀо. Цо къоялъ гьанже гьагъазул, гьагъал комсомолазул чи вачӀуна, гӀагарлъи бачӀуна ЯгӀсубиясухъе, дуцаниги гьаризе бугила ГӀабдужалилилан, гьаб тӀаса лъугьайилан абун, гьал чагӀи жаниб тӀамичӀо тейилан абун. Гьанже къаде какде вахъарав ЯгӀсубияв, къуддиса сирругьу, гьадаса хадув ГӀабдужалил довехун сверулаха. Дов рагъида гӀодов къун вугев херав ГӀабдужалил вихьарав ГӀабдужалилица абула: «Устар, мун гьанив вачӀунге, дица дур мурад тӀубана, жив тӀаса лъугьана гьел чагӀаздасайилан», – абун. Гьанже гъоб хадуб ЯгӀсубиясул туснахъалда бугеб кагъат цӀалилан нилъеца, гъоб цӀа ракӀ гурхӀулеб кагъат буго гъобха. Гъос хъвалеб буго ЯгӀсубиясха, гъоб туснахъалда жаниб лъагӀелгин бащада, кӀиго лъагӀелги бан къватӀив виччалев вукӀуна ЯгӀсубияв. Росулъе кагъат бачӀуна, гьав чи къватӀив виччалищилан абун. Гъолго гӀолохъабаца подпись гьабулеб буго, гьев чи къватӀив виччанани, гьаб росулъ комсомолазул хӀалтӀи унаро, жанитейилан абун. Гъоб ЯгӀсубиясда талариса ЯгӀсубияс хъвалеб буго, балагьейила, гӀажаибаб жойила, гьел гӀолохъабазул туснахъалде жани тӀамулеб гали жинца къватӀи тӀамизабун букӀана. Гьел гӀолохъабаца жинца къватӀи тӀамулеб гали жани тӀамизабуна. Нагагь жив Аллагьасул хӀукму-къадаралдеги щун жив росулъе вачӀанани, гьел гӀолохъаби жиндир баде киндайила балагьила. Аллагьас цӀунагила лъикӀлъи гьабурасул заралалдасайилаги абун абулев ЯгӀсубияс гьедин, гьез жани тӀамизавун гьев ЯгӀсубиявха. Гьанже цоги гъов ЯгӀсубиясул вас Расулилган, Расулил рагӀи-мекъи ккун, Расулил дагӀба-тӀирун, Расулил рагъун рукӀуна гьелго гӀолохъабиха. Гьел рагъараб мехалъ, Расул тамихӀалде цӀан, Расул ахӀулев вукӀуна КъахӀиве. КъахӀив судалда, КъахӀив щолеб мехалъ, МахӀмуд ГӀариф афанди дандеги вачӀун, дуца гьадинги абе, Расул, гьадинги абе, гьадинги абе судалда илан, МахӀмуд ГӀариф афандияс малъула. Гьагъ малъараб мехалъ, МахӀмуд ГӀариф афандиясул баракаталдалъун Расулида щибго жо тамихӀ гьабуларо. Гьанже Расул жани тӀамичӀеб мехалъ, яги Расулида гӀайиб чӀечӀеб мехалъ, долго комсомолал лъугьана ЯгӀсубиясда нахъасан хӀалтӀи гьабизе букӀине, гъов жанив витӀизеги хӀалтӀи гьабизеги гьедин, гьел мунафикъзабаз жанив витӀана Дибирасул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, гьеб мехалъ къватӀив виччазеги течӀо, гьел нахъе ругез, нахъе росулъ хутӀаразеги гьел заралалъе хӀалтӀана, кӀудияб зарал гьез гьабура гӀадин, гьедин Аллагьасул валиясда гьединаб росу тезабуна нижер лебалал гӀолохъабаца. Гьанже 36-абилеб сонги ана, гьеб мехалъ росулъ рукӀарал бигавулги вахъана, гъол хӀукуматалде данде кколев чи доваги тана, гьанже комсомолазул рагӀиги ана, дагьа-дагьаб ккун хӀукуматалъ гӀалимзаби кквезе байбихьана. Гьеб букӀана 37-абилеб сон, НКВД-ялъул, гьеб мехалъ гьел чагӀияца Дибирасул МахӀмудида тӀад делаги бакӀарана, гьесда тӀад чӀезеги гьабуна, кулак вукӀанилан абураб жо, щибниги жиндир боцӀи гьечӀев, щибниги жиндир гьечӀев, чамалиго хӀама бугила, чамалиго оц бугила абун, колхозалда данде чӀезарулев, хӀукуматалда данде чӀезарулев абун цояз хъван, цояз гьел гьанир росулъ рукӀун хӀалтӀи гьабизе бегьуларо абун цояз хъван, гьеб къагӀидалда жаниб хъван бугелъул кагъат. Гьанже цо сордоялъ рачӀунел руго Хунза КъахӀиса милициялъул чи рокъов гьечӀилан абун унев вуго доб сордоялъ гӀасубиялъ ва магӀарда вукӀун вугоха, тӀатӀа гьали. КӀиабилеб сордоялъ рачӀунев гъонокь вукӀун вуго, гьанже лъабабизе вачӀунев вуго гьав, гьагъадин рачӀунев вукӀин лъараб мехалъ, лъануса гьобол вачӀуна. Гьадин нухъе рачӀун чагӀиги рагӀула, мун лъанус щай вилълъунаре, устар? Осу эмен лъану дибирлъун вугеб мехалъ, дова вукӀарав чи вугев гӀасубиявги, жоца цӀунила мунила, амма къватӀиса цайи чи рачӀуна. Гьанже гӀасубияс абула, жив гьанивго тӀубала, жив гьанив телан абун. Гьанже цо сордоялъ лъабабизе, ункъабизе рачӀун ругелъул гъолха, гъол гӀадамал осда хадуб чӀола чагӀи лъугьинадай, ахӀи-гӀур гьечӀо рачин бокьун бугелъул. Цо сордоялъ жанир рачун ругелъул киналго ХӀасан-апандиги, киналниги чагӀи цо сордоялъ жанир рачун ругос, гъолъул история нилъеца хадуб бицин. Бигавулги вачун, вачӀун вуго гьав милиционер довеха. ВачӀи-вачӀун, кӀутӀулев нуцӀида, нуцӀида кӀутӀараб мехалъ гъоз абулеб буго, МухӀаммад гьечӀо хайлаан. Хъизамал ГӀайшас гьечӀеб мехалъ гьаз кӀутӀулеб буго осул хӀужра, гьанжеги бугеб хӀужраялъул горда. ХӀужраялъул горда кӀутӀун, кӀутӀараб мехалъ, рагьулеб буго. Рагьараб мехалъ, гъов ватулев вуго ГӀайшатида жодорго гьобол, милиционер. Ва мун гӀелъикӀ, цӀа лъикӀккана мун ватун, дуца зарал гьабилароха МухӀаммадилан абун. Махал мун божарав чи вукӀинилан абун. Жанив щвараб мехалъ, гъос, довги вукӀун, МухӀаммадида цӀех-рех гьабулеб буго, цӀех-рехги гьабун, гъос суал кьун, гьаз жаваб кьун хъвалеб буго. Хъвараб мехалъ, подписка гьабизан гъос абулеб буго, гъосухъ букӀанила кӀиго ордер, кӀиго изну. Цо МухӀаммад вачине, цо МухӀаммадил рокъоб чӀухь базе. ЧӀухьги балев гъос хӀужраялда жанив ваккун, гъосул гъоба букӀараб гъоб щиб бугени лъачӀев чияс квербацӀцӀалда кӀудияб жоялда гъоркь бухьараб, аварагзабасан бачӀараб накъшубандияб, шазалияб силсилалъул халгӀаталги, ХӀасан-апандияс къуддиса сирругьу хъвараб ижазалъул кагъат бугеб жо боссиги босун милиционерас, гъов нижехъа бигавулас гъоркьулев дуца гьаб босейилан абун. Гьанже гъоб ГӀайшатида, гьанже гъос абулев вахъине кколаха мун къватӀияв. ТӀад ретӀелги ретӀун, къватӀив вахъунаха. КъватӀив вахъине ГӀайшатил абун лъималазда тӀадвуссине кӀалъазе нахъвуссунев гӀасубиясул ва милиционерас мугъзалъ квер тункула, вилълъа вехунилан абун. ГӀайшатица абулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, гӀасубиясул чӀужуялъ, я БетӀергьан Аллагь, гьесда хъвараб дур гьеб квер гӀурусас ракьан чӀван къотӀаги хайилан», – абун. Гьаб букӀунеб буго 28-абилеб июль, 37-абилеб сонха. Гьев хочадасас божуда рекӀ гьабуна. Гьоболилан абун жаниги виччан, гьеб хӀалтӀи гьесги гьабуна. Гьанже гьеб хадуб бицина нилъеца, гьеб устарасул чӀужуялъул дугӀаги къабуллъун, ГӀайшат гьесул квер къотӀула. МагӀарулас гуроха, гӀурусас къотӀула. ТӀоцебе гъо магӀарула ватула гъосда гъов врач, гъоги ватичӀого хадув гӀурусас къотӀула, Нечаевкалъа кӀудиясда къуддиса сирругьу дандчӀван, гьеб гьес бицанилан абун, гъоб квехун МахӀаммадица бицунаан гьеб жо. Гьанже гъоб бигавуласухъе кьун букӀараб гъоб квербацӀ, тӀад аварагасдасан бачӀараб, ГӀали асхӀабасдасан бачӀараб халгӀат бугеб, гъоб квербацӀ гьасухъа Аллагьасул хӀикматалъун бортула. Гьалас гӀодор рилълъуна гьал гъуре кире. Гьанже мажгиталда цебе букӀараб бакӀ бугинаш гъоб советалъул канцеляралде, гъой щвана мегъо милиционерас абулев гъосда дукъре, духъе кьун букӀараб гъоб жо кибе ара? Гъос абул лъаларилан абун. КӀиязул дагӀба ккола, дуца дуба тана, дица къахӀи щвараб мехалъ, дора ругеб хӀукуматалда бицине буго, дуца хеналъи гьабунилан абун. Гьанже росги ун, къватӀие яхъарай ГӀайшатида, оба гъоркьа нухтӀа бихьула цо хъахӀаб жо радакьа мех бугелъул. Екерун гъойги гъоркьахъе босана батула гъоб квербацӀ. Гъо тӀадеги босун гъоб квербацӀ, рагьтӀа бугеб хӀамил тӀинкалда гъоркье рехула гъоб. Оба хӀамил тӀинкалда гъоркье рехун букӀуна гъоб, гъоб балагьизе хадуги вилълъуна гъо чи, гъосда гъоб батуларо. Гьагъаб бакӀалдасан гьаб ижазалъул кагъатги, гьаб халгӀаталги гъол чагӀаца росичӀого хутӀула. Гьанже советалъ щвараб мехалъ, ГӀасубияс абула гъозда жив цо мажгиталъул чалалда чордезе ине изну бугищ жинил гъоз виччала гъо чордезе. Ва чордезеги чордан вачӀуна гъо. Гъосда лъана гъо жинда цадахъ ХӀасан-афандиги ин вукӀин, гьагъадинаб заманалъги устарасда дандчӀвазе вукӀиналъ сунатаб черхги чурун, вахъуна ГӀасубияв къватӀи дов устарасда дандчӀвазе вукӀин, вугелъулилан абунха. Гьеб сордоялъ ана эменги васгиха ХӀасан афандиги Дибирасул МухӀаммадги кӀиялго цадахъ. Гьеб сордоялъ Бакълъухъа кӀудиявги вукӀуна гьенив. Бакълъухъа кӀудияв гьеб сордоялъ ва дуе вачӀараб мехалъ, ХӀасан афандияс гьикъулев васда: «МухӀаммад, нухтӀаса гӀедин чиго ватанищ?» Ватанин абулев гъов цо къачагъал кквезе къерел унел милицияби ругоанин абулев. Гьедин гӀайбатагиха абулев ХӀасан афандияс, гьедин букӀунечӀо гьеб, гьел рукӀуна Дибирасул МухӀаммад вачине гӀасаре унел чагӀиха. Гьеле гьедин ккун ана гьел чагӀиха. Гьанже МухӀаммад ГӀариф афандияс вахъинавулевха Бакълъухъа кӀудияв эмен вачине чагӀи рачӀун ругилан абун. Гьадин вачун унеб мехалъ, гъоб ХӀасан афанди жаниги ун, гъова, гъоб бусурбабазул грижа букӀун, гъоб грижаялда балеб рачел балагьулаго кватӀараб мехалъцин абулеб буго, жив кватӀунилан абун ругищилан нужелан абун, амма ХӀасан афандияс гъоздаги. Гьеб сордоялъ ккун ана гьез киналго цадахъха. Гьанже гъоб цебе заманаялъ Мадарас эхереги ун, Уздал росулъа тӀаде букӀун буго добе Хунзахъе нух, Чоло-Гьакил нух, васа тӀаде полуторка машиналда унел ругелъул гьал, дов Уздал росулъа как базе чӀараб мехалъ, дов ХӀасан устарги вихьулилан абун, гӀадамал кутакалда гӀодулел рукӀун, ХӀасан афандияс абун, нижер щибни къварилъи гьечӀила абун, горо базе лъугьун, ХӀасан афандияс дугӀаги гьабун, гьениб гороги чӀанила, гьел гӀадамал ХӀасан афандиясда хадуб дугӀадул аманат ахӀун, гьарулаго, гӀодулаго танила, гъола хадуб балагьунха. Гьанже доб Уздал росулъ гьаб сагӀат кив вуго дов ХӀасан афандиясги Дибирасул МухӀаммадица как бараб рукъ. Ва ЯсупиясГьасубияс абулеб букӀанила гьаб дин вугев чиясгиха, жиндаса талихӀав чи вугодай, жиндир устарасда цадахъ вачун ккун унев вугоха жив. Устарасда аскӀов вукӀине жиндир щвезехъин бугоха. Гьебмехалъ, живго аскӀов чӀолев гьечӀелъулха, хӀалица аскӀов ккезавулев вугила БетӀергьан Аллагьас жив, жиндаса талихӀав чи вугодайила, устарасда цадахъ жив ккезавуравилан абун. Абулеб букӀанила ЯсупиясГьасубияс, доб сордоялъ бугоха доб КъахӀиса унеб мехалъ бихьинал гӀадин рукӀайилан абун абураб. Цо гӀадамаца хъвалеб буго, машиналда рекӀун унеб мехалъ абун бугила абун гьечӀо, рокъоса къватӀи унеб мехалъ кӀиябго рагь махӀваялда кӀиябго кверги чӀван, дица нуж Аллагьасухъе кьолел ругилан абуна ХӀасан афандияс. Гьединав гьев Аллагьги жиндихъе кьураб жо гӀадада холаревха. Жинда божарав чи жинца божел хвезабуларев. Жив БетӀергьанасухъе кьолел ругилан дица, ахиралде абулеб буго, бихьинал гӀадин рукӀайилан абун. Гьединги абун, ХӀасан афандиги унев вуго. Гьагъадин вугеб мехалъ, гьагъадин унел чагӀиязухъе гьанже хадурги хьвадулел ругелъулха. МухӀаммад ГӀариф афанди Бакълъухъа кӀудияв. Бакълъухъа кӀудиясул кодоб букӀараб лъабго гъурущ, гъодин унел рачун унел чагӀиязухъе, Дибирасул МухӀаммадихъе ккезабизе бажарун буго Бакълъухъа кӀудиясда. Гьанже гъоб Хунзахъа чияс бицарабги бицина нилъеца хадубха. Гьанже Хунзахъе щолел руго МухӀаммад ГӀариф афанди, Бакълъухъа кӀудияв устарзабазда хадув унеб мехалъ кодо ресги гьечӀеб, рокъоса гӀака бичун ун, бече бичун ун, чу бичун ун, хӀама бичун ун, Бакълъухъа кӀудиясда абулеб букӀунеб, устарзабазда хадур рилълъунел ругищ руго, гӀарац бугищ гьечӀеб мехалъ гӀака бичейилан абун, бичулеб буго. Гъоб гӀакаги бичун, устарзабазда хадурги унев гъози къваригӀараб жоги босун, нахъвуссун щварав Бакълъухъа кӀудияс абулеб буго, гъоб хутӀараб гӀарцудин жинде гӀакаги щванила, цоги жоги щванилан абун. Гъодин баракат лъунилан абун гьедин, мискин чагӀи ругелъулха, устарзабазда хадур хьвадулел руго гъол. Гьанже Хунзахъе щвараб мехалъ, кидадай гъол къватӀир рачӀина рихьизилан абун, кавуялда гъоркьан балагьун, тӀасан балагьун рукӀунаанила гъолха. Гьанже ХӀасан афанди вихьулев вукӀун вуго, Бакълъухъа кӀудиясдаги Дибирасул МухӀаммаддаги чури биххизе каки чури вачӀунев, ва Дибирасул МухӀаммад гьечӀо, ва унтундай вуго ЯсупиясГьасубияв, щайдай вачӀунев гьечӀолан абун, МухӀаммад ГӀариф афанди вукӀун вугоха. ЦӀехеха, ругьел битӀулев вуго, МухӀаммад, мун вихьулев гьечӀо гурилан абун. Гъос абулеб буго, жиндир щибго гьечӀо, сахлъиги буго, къварилъиги гьечӀо, амма нужедаго лъалеб гӀиллаялъе гӀоло вачӀун гьечӀоха. Жиндир устар араб хӀажатханалъув чури биххизе гьанихун вачӀинарилан абун, ЯсупиясГьасубияв дуехун унев вукӀун вуго. Гьеб гӀиллаялъе гӀоло, гьеб бакӀалдаги устарасул адаб цӀунулеха. 15 къо гьениги бан, гьениса рачан Эльбунаякскалде щурай, Темирхан щурай. Гьанже дида хадув дун щвана Хунзахъе. Дида Хунзахъ ватана 1925-лев соналъ гьавурав, жиндир Аллагьас мунагьал чураги, ГӀабдулмаликил ГӀусманил абулев чи. Гьев вихьана дида, гьесухъун вугьан дун, гьеб ХӀасан афандиясулги, Дибирасул МухӀаммадги цӀехезе, гъосда лъалеб жо бугилан абун, Гъос гьоболлъиги гьабуна нижее. Гъос абулеб буго, гьеб букӀанила абуна нижедаха. Дица цоги вугевана 1937-абилеб соналъул 28-абилеб июль. Жив вукӀанила 12 сон барав чи, пионерский лагералде жив унев чи, Хунзахъ хъаладухъ лагерь букӀанила. Гьадаб лагерь букӀа заманаялъ 28-абилеб къоялъ къадеялде киса бачӀарин лъалаеб 32 машина, полуторкал абулеб машинаби хъаладухъ гьадаб площадка цӀунила. Гьединго бачӀанила 60 чу, чуги магӀал кьабун рухьанила. Гьал гӀадамал чӀолеб бакӀги милицияги Харьковский машина, Харьковалда бугеб гӀурхъи цӀунулеб училищалъул цӀалдохъабиги рачӀанила. Гьебмехалъ ярагъгун. Гьадаб сордоялъ къаде дуреги рачӀун, гьадаб сордоялъ кинав техника анила. Жидеда ккелина вахӀ киде ана аб тани букӀаращина техника. Гьал чагӀаца нахъе бачун кибдай ан анил абун. Гьебмехалъ милицияги букӀанила доба гӀемераб добаха, гьанже кирдай гьал анал абун кӀудияб къварилъиялда рукӀуна гьал. Гьанже гьагъал ун рукӀуна цадахъ. КъахӀиб районалъул Хунзахъе ритӀун, Хунзахъ районалъул ГӀахьвахъе ритӀун, ГӀахьвахъ районалъул ЦӀумаде ритӀун, ЦӀумада районалъул ЦӀунтӀе ритӀун, гьагъа милицияе цадахъ битӀун, цӀакъго рикӀкӀадаб бакӀалде чуй, гӀагараб бакӀалде полуторкай бачӀун, Хунзахъ хъала гӀалимзабацаги, бечедал чагӀияцаги, гӀакълу чагӀияцаги, лебалал гӀолохъабацаги цӀунила. Гьадаб бакӀалда. Гьадаб гӀунила гӀемерав чи, 80 сон барал чагӀигицин рукӀанила нехерал чагӀиха. Хунзахъа 12 чи вукӀанила. Гъос абулеб буго, дида гъоб бицарав чиясха. Гъов ГӀусманица бицунев жиндир эмен вукӀанила, кӀудияв эмен. ВукӀана 80 сон барав чиха, Шамил МухӀаммадил абулев чи. Гъов жани тӀамун вукӀана, колхозалъул бецулеб херги бегизабун, гьениб тӀад-цӀад гьаризе гӀадамал рахъинарулилан абун. Гьев вукӀана гъоза цадахъ. Гьанже къоялда жаниб кӀиго нухалъ гъоб хъалаялда гъоркьа буго ицц, гъоб иццухъе риччалаанила гъол как базе. Гъол как базе риччараб мехалъ, жив гьитӀинав чи кӀудияв аскӀов гьукъулароанила, лагералда вугев чи, жив векерунанила гъов, сверучӀуруй солдатал ротӀоца кӀудияв аскӀов. Гьанже 12 сон барав чи вукӀаниги, жив тӀамулаанила дол гӀадамаца цӀехезе, гьагъаб бакӀалда кӀудияв гьикъейил, бищун цӀаларав чи щивдав гӀалимзабазда гьоркьолев. Гьанже кӀудияв абунила КъахӀиса ХӀасан вугилан абун. КигӀан КъахӀиса ХӀасан вукӀаниги, ХӀасанида гьикъулеб жо ХӀасаница абулаанила, дибирас ГӀасаса МахӀмадида гьикъилан абун, дибирас МахӀмадида гьикъулаанила. Гьедин гьагъаб бакӀалда банила гъоз 15 гӀанза къо. 15 къояб бакӀалдаги бан, гьенисан гьел анила гъой Буйнакскиялде ритӀунха. Гьениса хадуб Махачкалалде, гьедин анилан. ЦӀумада районалъул, ЦӀумада жанив гӀумру гьабулев вукӀана, МикатӀил Абакарилан абун, киназдаго лъалев гӀезегӀан заман туснакъалде барав Абакар. Гьев Абакарихъеги щун вукӀана дун. Гьев вукӀана ЯгӀсубиясда аскӀов Инчхеялда туснакъалда вукӀарав чи. Гьев ЯгӀсубия гъос абулев жив 20 сон барав чи вукӀанила туснакъалда вумеха. Жинда гьев цӀакъ гӀажаибав лебалав чилъун вихьанила, цогиясда батӀиявлъун. Гъос бицунаани ЯгӀсубияс, АхӀмадица дов Абакарица бицана, ЯгӀсубияс киданиги кваначӀила туснакъалда кьураб квер. Гъосул букӀунаанила тӀех гьеб добха, ва жанив гьесаб хӀалтӀизабулаанила жинцаоха. Гьагъабги кванан, амма кваналеб мехалъги балъго кваналаанила, гьагъаб тӀехгицин жидер хьул лъезехъин бугилан абун. Кид имагъад гъос бицунуана Абакарица, МикатӀил Абакарил абулев чияс, ЯгӀсубияс кидаго абулаанила, жинин устар КъахӀиса ХӀасаница гьадин абула, гьадин абула. Кив ара абураб мехалъ, араб бакӀги нижеда лъалароанила, Инчхеялда жинда ЯгӀсубияв ватанила, жинца Махачкалда тана ХӀасан устарилан абун абулаанила дибирасул МухӀаммадица. Гьанже гъоб гъос хъвараб сабаб гьайкарги бугоан гьасул, къулгьу абулеб жоги бугоан гьанже хадуги Абакарил. Абакар вукӀана жиндир гӀумруялда жанив киданиги жинца гӀаракъи, цӀам, черхалъе заралияб папирус хӀалтӀизабичӀев чи, цӀакъ сахлъиги бугоана бокьараб бакӀалде ине. Хадуб мунагьал чураги жиндир абун, токалъул печалсан цӀае ккун вухӀилан рагӀан дида Абакар. Аллагьас жиндир мунагьал чурун ратагилан абуха. Гьеле какги ЯгӀсубия жинда тогелан абун абулаан, мехалъ кӀалги тогелан абун ЯгӀсубия жинди цӀа балъулаан, жив гьесие хъулухъ гьабулев вукӀана Инчхеялда. Доб Инчхел абулеб бакӀ буго гьабсагӀатги бугеб Инчхе, гъоба рагӀалда букӀана гъо ччугӀа бахъулеб бакӀ. Гъоба жаниб бугеб бищун захӀматаб жо букӀанила сетка цӀай. гъоб сеткала ччугӀа рекӀараб мехалъ къватӀи цӀазе рачунаанила. Ва ГӀасубияс абулеб буго, жив вачунароанила, жив дагьав кӀудияв вугилан абун, гъоб гӀолохъабазда гӀемер гӀакъуба бихьулаанила гъоб къватӀи цӀалагоилан абун бицунев вукӀанила ГӀасубияс. Гьанже Квехъо МахӀанца бицана жив Буйнакскиялда вугеб мехалъ, ва Рамазан МахӀан, Кудалис МахӀан ва рукъалъ вукӀанила жив. Цо къоялъ вачӀанила МухӀаммад ГӀариф афанди, къуддиса сирругьу. Ва Рамазан МахӀан цо гьитӀина операция гьабун больницалда вукӀанила, гъов кив вугин вихьизавизе ав, МухӀаммад ГӀариф афандиги живги больницалде рилълъун рукӀанила. Жал больницалде унаго, вас эхеде, базаралдаса эхеде гъов цо къватӀдоса унаго, бихьизабунила МухӀаммад ГӀариф афандияс, гьале гьатаб мина бихьулищ, гьадаб минаялъул лъабабилеб этажалда рукӀана туснагъалда эменги Дибирасул МухӀаммадги, жив гъов базар къотӀноса эхеде вачӀунаго Дибирасул МухӀаммад вихьун ватулаанила жив, гьадавасан балагьулилан абун, ракӀги къварилъун бицанила жинда МухӀаммад ГӀариф афандиясилан абун, абуна гьев Квехъо МухӀаммадицаха, Аллагьас жиндир мунагьал чураги. Гъоб кутакаб захӀматаб жо букӀун буго гъози добе гьагъаб туснахъгиха, туснахъалда кьураб квенги гъоба жани доб мехалъ, туснахъазе Абакарица бицараб жо бугоха, чӀвалеб, чӀвазе къотӀи закон букӀичӀила, потолок букӀанила 10 сон. Гьаб 10 соналъ жани жо хвезабизе бокьарав чи укол гьабунги, кванай жо кьечӀоги гьанив хвезавулаанила гъоз гъова жанилан абунха. Гьанже гьагъавасан, Буйнакскиялдасан Махачкаладеги рачун, Махачкаладасан Дибирасул МухӀаммадги гьал инчихиялде, ХӀасан афанди гъоздасан гъора ратӀа гьаруна гъол чагӀиха. Гъосул къисмат, гьанже Аллагь гурхӀаги ханилъида, лъиданиги лъалароха гьезул къисмат щиб букӀарани. Росулъ ругел муридзаби хӀинкъун рукӀун, 38-абилеб, 39-абилеб, 37-абилеб соналъ жани тӀамулев вугелъулха, 29-абилеб июлалъ. Гьанже гъодин жани тӀамун ругеб мехалъ, росулъ ругел муридзабаца хъвалеб буго, нахъе виччан лъикӀилев ясу Дибирасул МухӀаммадилан абун. Гьанже ва нахъе виччалилан абун хъвараб мехалъ, цӀидасан гъоб дело поднимать гьабураб мехалъ гурун лъалечӀо Дибирасул МухӀаммад жини 10 сон кьун букӀин. 1940-абилеб соналъул 16-абилеб февралалъ Дибирасул МухӀаммадица хъвалеб буго судалде, жив нахъе вичча, жив жинда гӀайибги чӀечӀо илан абунха. Гьеб мехалъ хъвалеб буго гъоб росулъе. Гьав чи нахъе виччалищилан. Воре, виччаги, гьев чи нахъе виччани, журани хӀалтӀи лъугьунилан абулеб буго нижер гӀисдерил лебал гӀолохъабаца. Гьеб Дербенталъул гьанже доб Басрия мажгит. Гьадаб щибаб доба кӀамури бугоха, щибаб кӀамуриялда гьоркьоб букӀун буго доб туснахъ. Дица дуе щвараб мехалъ цӀехолеб букӀана, 1956-абилеб соналда щвезегӀанги доба туснахъ букӀун буго. Гьадаб мажгит, старинный гьадаб мажгит буго, туснахъалда жанив вукӀун имам чӀолел рахъалъул, кваран рахъалдехун вукӀанила ЯгӀсубиявилан абулевха. ЯгӀсубияв жанив вугев камера. Гьанже, ну, МухӀаммад ГӀариф афандиги бакълъухъа кӀудиявги, цӀа гӀемер щвараб бакӀ бугоха гьел, гьениб. Гьезие къваригӀарабщинаб жоги босун, гӀемер унаанила МухӀаммад ГӀариф афандиги бакълъухъа кӀудиявги. Гьанже ахирасан, ахирисеб нух букӀине кколеб бугоха, бакълъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу, къваригӀараб жоги босун дуе араб мехалъ, дов ГӀайшатил, ЯгӀсубиясул чӀуялъул вацасги бицунев вукӀанила гъов, кӀиго кӀалтӀу букӀанила туснахъалъул. Кинаб кӀалтӀуялде жив вачӀуневни лъалаанила ЯгӀсубияс, тагъа бакӀалде вачӀун жив кидани очерал чӀезе ккечӀилан абунха. Бакълъухъа кӀудияв унев вуго дуе цо нухалде, ахирисеб нух букӀун бугоха, балараб мехалъ цоцазда рихьуневха. Дуе гӀемерахъ кӀалъазеги течӀого, кодоб бугеб жоги жани кьун нахъе унеб мехалъ. Бакълъухъа кӀудиясда абулеб буго Дибирасул МухӀаммадица, МухӀаммадил метерги вачӀа илан абун, чедги босун, гьаниб жани гӀадамал холел ругилан абун, абунила Дибирасул МухӀаммадица. Вагь, метерги вачӀайилан абун, кин вачӀунев? Гьеб мехалъ талоналъул гурони чедги гьечӀеб, киса чедги босулеб, ургъалалъ сордо рогьулеб буго цо тӀокӀода бакълъухъа кӀудияс, ине бакӀги гьечӀого, щибдай гьанже Дибирасул МухӀаммадица жинда абураб, киса босулеб чедилан. Гьанже рогьунги гӀадинги бихьулеб, цо как базе лъим балагьизилан абун тӀокӀода гӀодов вукӀарав чи. Лъим балагьизилан къватӀив вахъун вуго цо фитил, гьитӀинаб чирахъ баккараб цо гьитӀинаб бакӀ бихьулеб цо рагьараб тукан. Бакълъухъа кӀудияв жанив щолеб буго, кьабун цӀун бугила жаниб чадил. Гьаб чедалъул багьа щиб? Чан кьолеб? КигӀан босани кьолел абунила. Кодоб букӀарабщинаб гӀарцуде босун бакълъа кӀудияс. Чед. Гьанже бакълъа кӀудияс абулеб букӀана гьагъаб рогьараб, гьаб жинца рогьараб хасалихълъиялъул сордоялдаса жиндие гьаб кӀиябго, туснахъ рагьизегӀан бугеб кӀиябго сагӀат халалъанила. Чедги босун кидадай доб ягӀсубиябги вихьила, дов чедги кьелайилан абун. Амма бакълъа кӀудияв чедги босун дове щолаха. Дове щвараб мехалъ, ягӀсубияс абулила, МухӀаммадил гьанир ракъуца холел руго гӀадамалилан абун. Гьагъаб туснахъалда бугеб мехалъги, жиндирго ургъел гьабичӀо ягӀсубияс, аскӀор ругел чагӀаз ургъел гьабураб ун. Гьанже гъов тӀад хьвагӀараб купайкаги такъият агъурги букӀунаанила гъов ягӀсубиясда тӀадха. Гьанже гъов, гьанже ахирисеб нух букӀун буго гъов бакълъа кӀудияс вихьулеб. Гьагъав жив вихьудаса тӀерхьинегӀан, гьагъаб такъияги бахун, такъия хьвагӀулеб букӀанила ягӀсубияс бакълъа кӀудиясе. Къо-мех лъикӀилан абун, гьадинан хьвагӀулаго, хьвагӀулаго, жив нахъвуссунщинахъе бакълъа кӀудияс абулеб, жинда гъосул хьвагӀулеб такъия бат бихьулаанила, жинда хадубха хьвагӀулеб эбеласул махӀал. Гьанже туснахъ чагӀацаги къватӀив виччалаанила ва рачӀарал муридзабазухъ гӀенеккизеха, муридзабазухъ балагьизе, ва къватӀиги виччалаанила, жигицин ва ралъдал рагӀалде гӀодовгицин виччалев вукӀун чи, заман лъугӀанила дур жанив вилълъалев МухӀаммадилан абизе. Ха? Гъоб туснахъалъул къагӀида букӀун буго, жакъа кванай жо кьун, лъикӀ анкьал кьечӀого, бакьал хвезарун, гъоласан бидул би биххун, гӀадамал хвезарун, гьаб къагӀида гьабулаанила гъос. Гьедин гьабунила бакълъа кӀудияс. Мисалалде, жакъа нижер гӀистерил хӀисаб гьабураб мехалъ, ягӀсубиясда хадув унев чи Хъвачил МухӀаммад. Гьев Хъвачил МухӀаммад абулев чиясда абун буго, дол дура ругел чагӀаца, гьал комсомолаца мун гъосда хадув гъой витӀизищ бокьун бугеб, мун щай гъой гӀемер хьвадулев, гьеб балагьулев вугел жил абун гъос. ИчӀил ГӀалимухӀаммадги, Хъвачил МухӀаммадги, дов ГӀаишатил вац Къурбанги, гьел чагӀи рукӀун гьесда хадуб Къурбан гьитӀил МухӀаммадгиха, яни гьесда хадуб гьениб туснахъалде хьвадулел чагӀи гӀистерилги, гъосул жиндирго лъималги рукӀинарищха? Ва бакълъа кӀудияс абулеб букӀанила, росулъе вилълъун хъутаналде унев вуго абун, эхеде хьвадулев гьадан вукӀичӀо, устарасе къваригӀарабги гьабун Дербенталда вагӀщада жив чӀечӀо, устар гьадигӀан хекко инелъи лъан букӀичӀел жиндал абун вукӀунаанила бакълъа кӀудияв. Гьанже гъов ва жаниб кутак-кутакал лебалал гӀалимзабиги рукӀана, Ингвардахъал Ачен, къуддиса сирругьу, рахӀимагьуллагь, гьевги вукӀана ва жанив кӀудияв гӀалимчи. Гьай мехалъ абулеб букӀанила ягӀсубияс, Лачен вугоха кӀудияв гӀелму лъалев чи. Гьасул мутагӀиллъун руго хажал гьанилан абун. Гьанже устарасухъе кагътал хъвалел ругелъул росулъ гӀеде ХӀасанилазул МухӀаммадца абун, Ахуца абун, Квеху ХӀалас абун. Гьанже гъоб Квеху МухӀаммадица нижер кӀудияв имахъа гъо, имсу эмен, Квехуил абулелъулха, гъос гъоб цо назмуялда хъван букӀугьан гъоб, гьанже дидаги бихьана гъоб кагъат хан, дихъ буго гъоб кагъат. Гъоб назмуялда хъвараб гъоб кагъат бугеб мехалъ, гъоб гьанже гъоб ягӀсубияс реццулел рукӀун руго маххуел, магьадурав соцӀалара чай ругел жо дорил ав. Гьанже гъоб цояс цӀаличӀо гъоб кагъат киназухъе кьолеб уму. Гъура ругел гӀалимзабаца абун, гьаб Квеху МухӀаммадил хъвараб жоялда гъалатӀ бихьулев дуца гӀалимчилан веццулев вукӀанил гьавил ав. Гьанже гъоб ягӀсубиясе бокьичӀогоха. ЯгӀсубияс хъвалеб буго, ле, МухӀаммадила, жеса эса хъвалеб мехалъ, гъоб алаталда, нахӀви-сарфалда рекъечӀо бугила дур гъоба цо байт, гъоб байт тӀадвуссун вилълъун проверка гьабейила, гьаниб жанибни гӀелмуялъе цӀалебалеб балал гӀорхъаби руго, дур гъалатӀ гьазда батизе жиниб бокьулечӀилан абулеб буго ягӀсубиясха, къуддиса сирругьу. Гьанже гъоб цин Дербента Инчихиялде рачун, нахъе Дербенталде ун, дурасанги нахъе гъо ччугӀабахъулеб бакӀалде гъой рачун вуго. Гъой араб мехалъ ягӀсубияс аскӀов нижер Будунил Ражабги вукӀун вугин мунагьал чураяв. Будунил Ражаб лъикӀав чи вукӀун вуго, амма гъоб бечедав чи вугилан ккурав чиха. Гъоб ягӀсубиясдаса цо дагьаб мех цеве хола гъов. Цеве хвараб мехалъ, ягӀсубияс абулеб гъосда унтараб мехалъ, Ражаб, нага жамагӀаталда щиб абилеб, дужу нахъе ворчӀанани? Щиб абилеб, боцӀи гӀемерав Будунил Ражаб риди гьарулаго хванил абе, гьекъезе риди щвечӀого. Абеха жамагӀаталдайилан абун, абунила гъов туснахъалда кутакаб къварилъи, кутакаб гӀатӀилъи. Дибирасул МухӀаммадил руго лъималазухъе хъварал кагътал, цӀакъ гӀакълу щолел. Цо-цояца хъвалеб буго, Къородаса ГӀабдулгъафурихъе кьун бугила ягӀсубияс кагъат, ХӀумайд-афандиясухъе кьейилан абун, гъодин кьураб жо гуро гъоб букӀарабха. ИчӀил ГӀалимухӀаммадги, ЯгӀсубиясул чӀужу ГӀайшатги, ГӀайшатил вацги лъабалго туснагъалде араб мехалъ, ЯгӀсубияс хъвала ижазалъул кагъат, гъоб кьола ИчӀилгӀали МухӀаммадихъеги, хъизамалъухъе эхеде босилан. Гьанже эхеде босун дове вачӀараб мехалъ, Къорогъоса ГӀабдулгъафур, дол чӀахӀиял муридзаби рачӀун рукӀана, устарасул щиб хӀал бугеб абун цӀехезе. Гъо рачӀараб мехалъ, гъоз гъо ГӀабдулгъафурихъе кьола гъоб кагъат, ГӀабдулгъафурица щвезабула ЯгӀсубияс хъвараб кагъат, 1942-абилеб соналъул 5-абилеб ЗулкъагӀидалъ хъвалеб буго. Гъоб кагъаталъул ахиралда МухӀаммад ГӀариф афандиясе рабитӀа малъизеги зикраби кьезе изну букӀинги, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул букӀараб халгӀат васият гьабиги, Датунаса ГӀумарил МухӀаммадие ГӀабдурахӀман ХӀажиясул букӀараб гурде абун, гьеб жо гьединаб къагӀидалда васияталги гьарун, гьедин хъвалеб бугоха Дибирасул МухӀаммадица ижазалъул кагъатги. Гьелдасан гӀемераб заман иналде, Дибирасул МухӀаммадги гьагъабго халера батан бидул би биххулеб унтиги лъугьун, ЯгӀсубиявги унтулацин. Гъов унтулев вуго будунил Ражаб жеги чӀаго вугеб мехалъ, гъос мугъзада рекӀинав вачулев вукӀанила ЯгӀсубияв хӀажатханалдеги нахъеги. ДигӀан цӀакъ унтун. Гьеб мехалъ мадар лъун гъосе кӀиабизе. Гьанже кӀиабизе унтарав унтуца ЯгӀсубияв ва накълулъулаха ва хола. Гьанже ЯгӀсубияс абулев вукӀанила: «Я БетӀергьан Аллагь, жив сабаблъун гьал гьалмагъзабазе кӀудияб захӀмалъи бугоха. Дуцаго тӀубай, БетӀергьан, дир амруйилан», – абун. Абулаанила жиндир гъоб хъулухъ гьабун жив дуе гьанив ваччизавизе ккечӀо, гьеб мехалъ абун, гьедин 42-абилеб соналъул май моцӀалъ Дербент туснагъалда ЯгӀсубияв холаха Аллагьас, жиндир даража-макъам тӀадегӀан гьабияв. Гьанже гъов туснагъал хвараб заманалъ, гъов унтуца хвараб гьадин, тракторалъ гундги бухъун букӀун жанир ралаанила гъол гъуре жаниха. Гьанже гъов ЯгӀсубиясул вас Расул, рахӀимагьуллагь, гъов дова вукӀарав ХӀиса ва Эмен унтараб мех дове щун. Гьанже гъов жанир ралеб мехалъ гъов чиясе цо дагьаб гӀарацги кьун, эменги лаченги цо дагьаб тӀадги лъезарун, гъозда цо гьитӀинаб зани чӀвалаха гъоба, гӀаламат гьабула хадур нагагь лъазе букӀинилан абун. Гьанже ингардахъа лаченгавги аскӀов тола. Гьанже гъоб жо букӀинароша кӀочон тун, 59-абилеб сонас, 50-абилеб сонаса хадуб, гъоб репрессия гьабурал гӀадамал мекъи гьабулилан абун законал чӀезабураб мехалъ, гӀуриса кӀудияв ХӀусен МухӀаммад афандиясе дандбан, МухӀаммад ГӀариф афандиги гъос абурал чагӀиги къватӀир рахъун, дол дураса рахъун, Гъазануши рукъизе кколаха хӀукму. Гьанже Датунада рещтӀун вукӀун ГӀумал МухӀаммадихъеха бакълъухъ кӀудияв эхе унеб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф афандияс ахӀун. Гьанже ва гъовги вукъун нахъ вуссун вачӀун нахъе рещтӀун вуго. ГӀумал МухӀаммадица: «Вас, МухӀаммад, дуцин абизе бегьулароанищ мун гъов вукъизе унеб мехалъ гьадин жо бугилан?» абун. МухӀаммад ГӀариф афандияс жинда лъидани бицунгел абун букӀана, бицунги абураб аманаталъе хиянат кинха гьабилел абун. Гъо бищун хӀинкъараб заман ХӀумайд афандияс гӀадада гуро абулеб къутӀбул балаилан абун. ХӀумайд афанди гӀуриси кӀудияв вугеб заманги цӀакъ бищун хӀинкъараб заман букӀана, цереса жидер устарзабиги арал. Гьанже гьагъадин букӀаниги 17 сон ракьулъги бан, гьеб мехалъ ЯгӀсубиясул Расул, Кудалиса МухӀаммад, КъулетӀмаса ГъазимухӀаммад, гьеб мехалъ гьел чагӀиги ун, гьанже дов вахъизе ин ругеб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф афандиясда макьу бихьулеб буго. Ва Дибирасул МухӀаммадги нахъе вачун рекӀел гъелъи вукӀарав жив-живго ишил толев вугел абулев ингвардахъа лаченица. Гьагъадин макьилъ вихьи сабаблъун ингвардахъа лаченги цадахъ вахъула нахъе. Гьанже вахъизе вукъи, гьанже дуре щвараб мехалъ, гьаб бакӀ дай, ЯгӀсубиясул Расулица абулеб, гьаб бакӀ бухъейила абун. Кинаб бакӀ дай бухъилайилан абун, рукӀарав МухӀаммад ГӀариф афандияс абун гьаб бакӀ бухъейилан, бакълъухъ кӀудияс абун цо мунги балагьейила абун. Баги балагьун вуго, пикруги дандеккун гьаб бакӀ бухъун буго. Гъоб бухъараб мехалъ, кӀезулго жаназа гъозул гъоб загьирлъараб мехалъ, щиб халкъан гурунани, щибго жо турун букӀичӀила, ИчӀилгӀали МахӀанца лъураб ца букӀанила. ЯгӀсубиясул гъоб ца загьирлъун букӀанила, гъосул гъоб ца бихьанила, гьалеха ЯгӀсубиявилан абун мехалъ, гьагъаб жаназалда тӀад вегун, хурхун, гъосда къочун чӀун, МухӀаммад ГӀариф афанди къуддиса сирругьум, ватӀа гьавизе кӀоларо вукӀанила Дибирасул МухӀаммадаса гӀодун. Махалъ гьедин гьениса рахъизеги рахъун, рукъана 1909-абилеб соналъ гьениб Агъзановщиха, ил кӀиялгун Аллагьас гьабаалда тела хадусаги жеги азан, жо буго бицине букӀине хадусаги бицине. Аллагьас Дибирасул МухӀаммадилги ХӀасан афандиясул, МухӀаммад ГӀариф афандиясул, бакълъухъ кӀудиясул даража макъам тӀадегӀан гьабе. Гьанже бахъун босулеб мехалъги, дова Дербенталъ гьаниб босулеб мехалъ кин босила гъоб? МухӀаммад ГӀариф афандиясул пикруялъул лебаллъи, гъоб халатал ящик араллагьун ваз, посуда жаниб букӀунеб. Гъоб посудалса къватӀиб баккун букӀунелъул хведер, хведерил авлу гьанилъеца опилка, гъоб опилкае къватӀиб баккизабун, аб жо посуда бугил абураб къагӀидалъ босун буго Дербенталъа Агъзановщигиха. Агъзановщиги бакӀалда рукъанаха. Явуги Аллагьас гьезул баракат нилъее щваги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.